Engin, güzel bir maç oldu bugün. İyi oynamanıza rağmen kaybettiniz ama zevkli bir maçtı. Neler söyleyeceksin? İlk maçımız. Arkadaşlar biraz daha genç takım, daha çok koştu. Daha çok oynadı. Diğer maçları da biz inşallah kazanacağız. Bütün diğer rakiplere de başarılar. Tebrik ediyorum. Yeşur, sen de dışarıdan izledin. Takımınız kazanmayı başardı. Neler söyleyeceksin? Geçen hafta cezalıydım. Bu hafta oynayamadım. Abilerimize teşekkür ederiz. Fair çerçevesinde bir maç gerçekleştirdik. İnşallah bir dahaki maçta yenerler. Peki, tebrik ediyoruz. Dostluğunuzu devamını diliyorum. Teşekkürler. Teşekkür ederim.